үрдейіп дамып жатқан атқанамды күллі әлемдік жұрт таныған. Бағыңды басқа қонар тағытар кім, айқындап болашаққа бағыт алдым. Жиегін елу жылдың басқан кезде тиегін шабытымның ағытармын. Көмейден сырымды көп ақтарамын. Тарихың бар, ежелден жатқа мәлім. Мен сені мақтамаймын арман қала, өзіңмен жер жаһанға мақтанамын. Ақ жайығым, махаббаттың жүрәні, ақ жайығым, бақытымның тұмары, сезім сыры мазаласа жанымды, саған айтқым келеді де тұрады. Оған тасқа соққан кезде шекесің, сен жанымды нұрға бөлеп кетесің. Кәсбейіңе жету үшін ақ жайық, қан шама жол бұралаңдан өтесің. Сендік сезім ұлылық қой талмаған, мендік солым, мендік сезім сол биікті таңдаған. Бастау алды ұлы сезім жағанда, үлкен бақыт, үлкен сейін болмаған. Жағандағы сұлу талдың жанары, көңіліме үзгілумен қарады. Ашықтардың өзіңедің тілегі, сол бір сұлу жаным дөртеп барады. Мөлдір таза биік бастау жүрегім, жүрегімнің тұнығында тұр едің. Бақыт тілеп, ақ жайығым жағанда, салқын самал есетінің білемін. Келбетіңе шаң тигізбес желектер, еркелеумен ағуыңа себепкер. Жағандағы бастау алған сезімге, менде шаңды тигізбеспен себепкер. Сағынатын құстарың бар шулаған, тұлғаларың нардай бекер тұлмаған. Құлайланбас, тұнығында жүректің, сезім бар, балығындай тұлаған. Жырларыңды жүрегіме түйемін, қазасың сен, жан жарасын жиемін. Куә болшы, сезімме ақ жайық, сен кәсбиді сүйгеніңдей сүйемін. Бейнет көрмей, кеудедегі шерғонша,